Als Jugendlech léiere mer wéi mächteg d'Sprooch ka sinn. Wierder sinn nëmmen da wäertvoll, wa se gerengegt si vun Ignoranz. Wierder erlöfen de Mënschen hir Léift a Bridderlechkeet auszedrécken. O Här, stäerk des zart Beemercher, fir datt jiddereen e Bam mat Friichte gëtt, gréng a bléit, gréng a bléiend. Looss des Séilen duerch d'Muecht vun denger himmlescher Arméi gewannen, fir datt si d'Kräfte vum Iertum a vun der Onwëssenheet iwwerwannen an de Fändel vun der Frëndschaft a Veréierung ënner de Vëlker ausbreeden. O Här, stärke diese schwachen Sämlinge, auf dass jeder ein fruchttragender Baum werde, der grünt und blüht, der grünt und blüht. Mach diese Seelen siegreich durch die Macht deiner himmlischen Heerscharen, damit sie fähig werden, die Kräfte des Irrtums und der Unwissenheit niederzuschmettern und das Banner der Kameradschaft und Führung unter dem Volk aufzurollen. O Seigneur, fortifie ces fragili semis pour que chacun devienne un arbre fécond, verdoyant et vigoureux, verdoyant et vigoureux. Accorde la victoire à ces âmes grâce au pouvoir de ton armée céleste, pour qu'elles puissent écraser les forces de l'erreur et de l'ignorance, et déployer la bannière de l'amitié et de l'inspiration parmi les hommes. O Senhor, fortalece estes arbustos frágeis de modo que cada um venha a ser uma árvore frutífera, verdejante e viçosa, verdejante e viçosa. Concede vitórias a estas almas através da potência de teus exércitos celestiais, para que possam esmagar as forças do erro e da ignorância e desfraldar o estandarte da amizade e guia entre os povos. O Lord, strengthen these fragile seedlings that each one may become a fruitful tree, verdant and flourishing, verdant and flourishing. Render these souls victorious through the potency of thy celestial hosts, that they may be able to crush the forces of error and ignorance, and to unfurl the standard of fellowship and guidance amidst the people.